loj li, ntais taws tso. Yog tau kuv tom npawg os, kuv tom npawg thiaj kuv los kuv thiaj ne. Los los li, tsis muaj ib tug tuaj tawm loj li thiab tiag. Los thiab, xyov ces cas hnub no tsis pom npawg tuaj tsham kuv na. No tag npaum li thiab. Ces ib pas tsis txaus ob pas, ob pas peb pas, zoo li cas tso. Li hov. Ub, li hov no ib tug npawg tuaj. Tus tom nkas li muaj tawv li. Ub, tuaj los npawg tsa twg? Tuaj mas nkas li. Haus liab mas. Ces haus koj haus koj. Ces zaum no kuv hais dab tsi koj, wb thiaj txhais hnub no wb thiaj txhais tau ces kuv nrog koj mus nuv ntses, yog tias koj thiaj txhais tsis tau no ces koj nrog kuv haus yeeb thiab nqa ib qho yeeb tuaj wb haus. Yog mas. Yog mas. Ua tsis yog zaum koj zaum no. Yog li ntawd twv kom laib. Koj ces kuv tau yeeb haus xwb ntag no. Rauv taws nram tiaj ncho pa pem looj hiaj yog dab tsi? Yooj yim xwb. Yooj yim dab tsi mas hais los? Txhob quav. Tsis yog, yog dab tsi mas? Txhob yim. Tsis yog thiab. Plag. Haj yam tsis yog. Hais ncauj. Tsis yog thiab. Twv tsis laib, qhib koj. Twv tsis laib, qhib koj. Kuv haus koj xauj no, ces koj paub mas. Tau me me, kuv haus rau koj mas xauj. Thaum twg kuv nqus kiag lug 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 no ces koj xauj na. Ua li kuj ua li mas. Li no xwb tiag. Li no pob twb rauv taws nram tiaj ncho pa pem looj hiaj no. Nkas li no mas, tsham xwb los tseem siab phem rau luag thiab. Siab phem tshaj. Tsev. Yog ntuj tshoob tshoob los yog nyob es yaj ceeb os. Pais hauv tsev rau. Tsev tus. Npam. Yog kom tshuab dag. Ua cas no luaj no, yog ob hnub no tsis pom npawg Tsab Twm tuaj tsham kuv kiag ne. Yog tau mus tsham no, nco nws kawg thiab, zoo nkaus noj mov tsis qab, kuv twb tsis thiab tiag. Tam nqa rab suab no mus ib pliag pom quav nyuj tau hlib quav nyuj dawj kab dov quav tuaj mus tob npawg Tsab Twm xwb. Npawg Tsab Twm, npawg Tsab Twm, Tsab Twm, mas nyob os, nyob pais xauj os. Npawg Tsab Twm, twg ne, khawb tau ob tug kab dov quav no, tuaj tob na tsis cav thiab. Tsis nyob lawm, ua no ntshe lawv tub sab. Tuaj los. Koj xwb los Maiv Lej? Es npawg Tsab Tus ne? Koj ua cas lawm? Ob, Maiv Lej, koj ua cas koj pw tib tug niag tav nkhaus tees os? Twb yog kuv mob mob es kuv thiaj pw. Os, yog li es npawg Tsab Tus ne? Npawg Tsab Tus, koj tus npawg Tsab Tus mus tau no pem hav zoov pem. Os, koj mob ho ntev los na? Kuv mob ntev ntev los no, tab sis ob hnub no kuv tus mob twb kheev yog. Os, es koj mus kho twg koj ho zoo na? Es kuv mus nram mom los ces mom muab tshuaj kuv noj ces kuv tus mob tuag. Os, li ntawd ces kuv mus caum npawg Tsab Tus los, cas tsis paub muaj siab tej nyuam li. Tom no ub, saub sab. Cas tus txim xwb, tom no. Ua kiag ntawm pob ntseg tuaj xwb sav. Tom pob ntseg no. Qhov khav los qhov muag twb pom kev, cas tsis pom, qhov muag twb tsis pom. Pob ntseg cas hnov thiab lauj. Ub, ntawd sav. Nyob twj tau kuv tua koj. Nyob twj, nyob twj. Ib, ob, ob. Ua, ua, mob tag mus no mas neeg kuv tuag xwb xwb ntag. Nrhiav tso, cas lwj thiab. Lug poob no, lug tus neb lug. Npawg, Tsab Tus. Ub, Nkaj Lis, lug poob lug koj. Kuv kho kho na. Kuv xav ntshe koj khaws lawm kuv tus noog os. Koj tus noog poob, tus noog poob pem hos. Kuv nrhiav. Tus kiag tus, tus nrad tuaj tus no tiag, tus no na. Tej no. Tus khau lug nram ib tiag khau chob pom. Kawg kiag tiag. Es koj tua cas noog ho poob li cas mas? Kuv vam tsis tua no xwb mus. Kuv tsis tua no. Tua no ces, taig no ces, taig kuv qhov no, kuv pom poob daj vog ntawm no tiag. Tus ntawd tsis zoo, taig kuv qhov no ces kuv twb pom tau kiag lub taub hau poob daj vog pem. Tus tes koj, koj pom noog poob no thiab. Kuv twb pom poob daj vog ntawm tej no na. Tua pom tes noog mas, tes koj noog poob. Es kuv twb nyob nrad twb teg daj vog ntawm no. Noog qub ya loj tau. Es twb teg ib tug poob nrhav rau pem thiab kuv nyob nrad na. Pob zeb thaum qab xwb. Txhob nrhiav noog, tsis tau noog, mus tsev os. Koj tus mob tsis zoo os Maiv Lem os. Maiv Lem tus mob tsis zoo os, mus tsev. Koj tiag, mus, koj tsis mus, koj tau koj nrhiav koj, kuv thiaj tuaj caum koj hov. Tso, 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 tso. Ua cas? Tau koj hais tsis hais dua no tsis khav. Ua tiag, koj tus mob tuag lawm. Kuv xa koj tag tsev no kuv mus lawm. Maiv Lem, ua cas Kuv twb xav tias kuv tau noj los tau noj, ua cas koj tus mob tseem tuag, tseem tsis zoo, tsis cia wb nyob, zaum no wb yuav ua cas? Koj tus mob tuag wb yuav ua cas? Me Lem, sawv los, sawv los noj kuv ob tug noog os, puas tas kuv tua poob pem kuv twb nrhiav yuav los laib os, sawv los noj. Thiab mas nqa li twb nqa ob niag kab dos quav tuaj taub kuv thiab os, sawv los Me Lem. Me Lem. Tab tes. Tsab Twm, koj quaj tsi? Me Lem, me Nkaj Lib, muaj tsi na, Tsab Twm? Tsab Twm, koj muaj tsi? Qab los kuv hais koj. Me Lem hu lus neej sav. Koj tseem muaj tsi, koj tua puas li noog? Qhov noog tsis noj saib tab os. Es twb tias koj tus mob tuag ne, koj tus mob tsis tau tuag los? Kuv tus mob tsis zoo lawm, tab sis kuv zoo lawm mas kuv tsis ua cas os. Ua, es Npawg Nkaj Lib twb tuaj hais kuv tias koj tus mob tsis zoo lawm, es kuv los txog koj pw tib tug niag ncaj nraim koj thiab ces kuv tsis xav tias koj tuag thiab mas kuv thiaj quaj. Es koj tsis ua cas los? Es tsis ua cas ces sawv los mus ua su peb noj, wb noj tshaib plab os, kuv tua ob tug noog pem hav zoov pem, khaws yuav luag laib os. Sawv los ua mov na. Es koj tus no? Es puas tas tsis nco qab os, puas tas npawg Nkaj Lib wb nrhiav yuav luag laib xwb. Twb tsis tau laib noog, tsuas siv kom luag tej los ci noog noj. Kav liam, twb yuav luag laib, sawv los tuav kua txob noj xwb. Twb tsis laib ces pom qab pw xwb. Tom tub nkeeg ni, tom ni muab ho tuag thiab, tub nkeeg tshaj. Tub nkeeg phim xwb. Npawg Nkaj Lib, npawg Nkaj Lib, npawg Nkaj Lib. Puas nyob tsev a? Neb los? Xab Twm, Maiv Lis tuaj los? Tuaj. Ua cas nkag tib tug khoov nkoos tiag li, mob qhov twg lawm tsis hawm los? Twb yog hnub i koj muab koj ob tug kab dos quav nyuj los kuv ci rau Maiv Lis noj tag Maiv Lis mob mob na, hnov tias koj mus kawm ua nais maum, koj coj kuaj coj tuaj rau koj kuaj, saib xyuas thiab mob dab tsi. Los, tej zaum tom kuv lub rooj. Es mob qhov twg? Mob tom tsev tuaj. Mob tom tsev? Ua, mob tom tsev mob qhov twg? Mob kiag saum txaj tuaj. Mob saum txaj. Ua cas peb tham tsis khwm na, yuav hais cas los twg thiaj khwm na, tsis paub quaj rau. Es koj yuav muab ua cas? Kuv quaj. Hnub no yog lub kuv quaj. Pom dua thiab lawm. Quaj, quaj mob cas paub mas. Ces tias mob qhov twg no ces quaj lub no qhia mob qhov twg no. Mas kuv hais mas, cas neb teb tias tom tsev ntawm txaj no, kuv hais zoo nkaus peb hais tsis khwm. Peb yeej tham tsis nkag siab li, ces kuv quaj kiag thiaj paub. Tom npawg Nkas Lib no txawj kawg thiab lauj. Yog, pom. Ub, npawg Nkas Lib koj haib kawg os. Mob li cas no? Mob, koj tus mob ces pw ces zoo, ho sawv ces mob los yog? Yog li hov no mas koj mas yuav tau txhob pub ua hauj lwm thiab. Pw ces zoo, sawv los ua hauj lwm twg ces mob los yog? Npawg Nkas Lib, niag Maiv Lem koj ces pw txhua hnub txhua hnub xwb, sawv ces tab hais tias mob no xwb as, tos li hnub koj dag kuv thiab los npaum ntawd. Kuv tsis dag, hnub ib mas kuv tuaj saib ces nws twb tias mob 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 ces nws mas khais lawm ces tus mob tuag lawm no ces kuv thiaj ub, tus mob tuag no yuav ua cas, tus mob ces rau qhov nws twb mob ces kuv xav tias tus mob tuag ces nws tuag no ces kuv thiaj khiav khiav tuaj hais koj. Ces los txog ua cas ho tseem zoo no thiab tuaj quaj no los yam kuv hais ntawd xwb, tab tias neb mus pw, pw tas li ces koj mam sawv ua koj mov noj ces nws pw nws thiaj zoo. Ub, cia li kuv cas tau mov noj. Niaj hnub muab su ua tshais, muab tshais ua hmo xwb, tseem mob niag pw no thiab yuav ua cas tau mov noj lauj. Kuv niam no ces ntshe tau ib niag ntxhais huab tais lauj. Pais, pais tsev no Maiv Lem, pais. Ntawd koj tias neb mus li kuv hais ces zoo as. Lawv mus thaum twg mob zoo ces mam tuaj. Tub nkeeg tub nkeeg los mus thaum twg pw li pw no, hais tias mob, tus koj mob nkeeg, neb tus ntshe.